Nyob zoo os, nyob zoo nej sawv daws, hnub no ces kuv yuav los kib cov nqaij npuas no noj na. Cov nqaij npuas no ces koj kib rau hauv tsev, rau me nyuam yaus noj hauv tsev los tau, ho koj yuav mus kev deb es koj kib siav siav li no xyaw ib co nplaum nplaum mus tom tej kev koj caij tsheb deb deb ces koj noj los tau na yom. Nws ua yooj yooj yim xwb tab sis qab tshaj plaws li na. Ces ua ntej no ces peb mus saib kuv cov khoom uas kuv npaj coj los siv rau hnub no na. Tag nrho cov khoom ces kuv twb muab sau rau ntawm no lawm thiab, cov nqaij ces koj muab hlais tej daim nyias nyias zoo li no na yom, kuj txhob ua nyias nyias heev heev thiab. Cov noob xis xis mis xis no ces kuv nyiam xwb kuv rau, koj tsis nyiam txhob rau na, yog tej tug neeg nyiam xwb yom. Ces mus rau hmoov pab thiab qij, ces cov dub dub me me ntawm no nws yog peb lub hauv paus zaub txhwb qaib na, cov zaub txhwb qaib uas peb noj noj na yom. Ces kuv muab tso rau hauv freezer lawm ces nws, kuv rov qab muab thau los siv ces nws thiaj li dub dub li no na. Koj muab txhoov kom mos mos li no ib pliag mam coj mus muab tuav. Ces no ces yog dej, no yog nab pas na, no yog hwj txob dawb, ntawm no ib qho me me piam thaj yom, suab thaj. Ces no yog oyster sauce na, kua qwj na yom. Ces cov khoom ces kuv siv ces muaj tag nrho li no xwb na. Ces ua ntej no ces kuv muab cov qij thiab cov hauv paus zaub txhwb no coj los tuav. Yog koj tsis muaj hauv paus zaub txhwb ces koj muaj cov noob zaub txhwb koj tuav los yeej tsw tsw qab thiab na. Ib qho kuv nyiam mas nws ua laib cov nqaij nws tsw tsw qab na yom. Ces no ces yog cov noob, cov hwj txob dawb, muab tuav kom mos mos li no na. Ces cov nqaij no ces koj muab hlais tej daim li no los tau, ho yog koj yuav cov nqaij xam tshab na yom, cov nqaij peb tshooj na coj los koj muab cia li ua tej tug ntev ntev koj mam muab lam xwb los yeej tau na yom, nyob ntawm nyias nyiam nyias xwb. Ces chim no ces kuv yuav los do cov es khaj no sib mix ua ke na, muab do ua ke sib xyaw na yom. No yog es nab pas na. Cov nqaij no ces kuv yeej tsis rau ntsev li os, rau qhov cov kua xoj, ob qho kua xoj no xwb nws twb tuaj yeem ua rau cov nqaij nws qab qab ntsev lawm na yom. Ces yog nej tsis nyiam noj qab zib txhob rau qab zib, txhob rau cov nab tas xwb. Tab sis ib yam kuv hais os, yog peb ua zaub mov Thaib no ces lawv pheej nyiam nyiam rau no ces peb yuav tau rau ces nws qab ib nyuag txawv zog thiab na yom. Ces ntawm no yog cov hmoov pab na. Kuv siv cov hmoov pab qos yaj ywm no rau qhov nws ua laib koj cov nqaij nws nkig nkig qab qab kawg li os. Yog hais tias nej tsis tau sim no coj pais yuav, nej mus yuav cov hnab zoo li cas los tsuas yog pab qos yaj ywm xwb coj los kib nqaij nws qab kawg nkaus li os. Ces muab ib qho me me dej li no coj los ywg rau es kom koj cov pab nws mus thawm rau cov nqaij xwb na. Ces koj yuav tsum do tiag do do li no, zuaj zuaj li no kom nws sib thawm kom tag na. Ces cov xis xis mis xis ib yam tas kuv hais os, yog nej tsis nyiam ces txhob rau xwb na yom. Nej cas nej ho xav hais tias cas kuv ho rau no, rau qhov kuv nyiam nyiam ib tso nws noj laib qab qab rog thiab na, ces kuv thiaj li rau xwb, yog nej cov tsis nyiam ces txhob rau xwb. Koj muab zuaj li no li uas 5 mus rau 6 nas this na yom, kom es cov nqaij thiab cov kua xoj nws los sib thawm kom tag koj mam li muab coj mus muab khwb cia na. Muab ib daim hnab yas los yog koj muab ntaub ntawv ci na coj los khwb rau xwb ces koj cia li no li 20 mus rau 30 nas this na yom, kom nws cov kua xoj sib thawm kom tag ces koj mam muab coj los kib os. Ces ntawm no ces kuv yuav npaj coj los muab kib lawm xwb na, kuv tso kuv lub qhov cub li uas medium xwb na yom, tso li ib nrab hluav taws xwb. Koj txhob tso hlob hlob, txhob tso yau yau thiab, es kib cov nqaij thiaj li zoo nkauj na. Rau qhov cov nqaij kuv hlais laib nyias nyias tsis tsawg li no xwb, yog koj tso hlob hlob ces nws yuav kib laib siav sai sai tab sis mas lub hauv plaws, lub plaws no yom nws tseem tsis tau siav pes tsawg thiab. Ces maj mam kib li no, ces thaum nws, koj muab tso li no ces nws yeej sib lo li no sib nplaum li no tab sis koj maj mam muab lawv tshem nyias nyob nyias ib qho li no na yom. Yog koj kib rau cov yias uas tsis txhob yog cov yias no ces koj muab rab ciaj coj los siv tais rau lawv yeej tau na. Tab sis kuv siv cov yias no ces kuv hlub hlub ces kuv muab rab duav no coj los nro nws thiaj tsis kov kov lub qhaib yias thiab ne yom. Ok, tsim no kuv cov nqaij nws siav lawm na, nws daj daj nws siav li no lawm na, ces kuv yuav npaj coj los muab npo taws lawm xwb. Yog nej tsis nyiam kom nws nkig npaum li no los txhob kib daj daj npaum li kuv cov no xwb mas, tab sis thaum nws kuj tsis tawv tawv na, nws tab tom qab qab xwb os. Cov hmoov peb no nws ua rau cov nqaij no nws nkig nkig sab nraud tab sis mas lub hauv plawv nws muag muag xwb na, nws muag muag nws zoo zoo xwb ces qab qab kawg li. Lub sij hawm thaum koj kib lub tshiab tshiab li no mas qab tshaj plaws li os. Tag lawm lauj, ces zaum no kuv yuav los kib yias thib ob lawm na, ntawm no yog yias thib ob lawm yom. Kuv yuav los kib li no cov kuaj kom tag lawm xwb tiag. Yog hais tias nej leej twg tsis nyiam nab pas los yog tsis nyiam tej kua xoj lawm no ces nej rau ntsev rau xwb na, tab sis nws yuav qab txawv zog thiab na yom. So, yam kuv hais kuv qhia ces kuv yeej xav kom nej ua tau noj thiab. Tsis tag li ntawd los kuv nyiam lawm ces kuv yeej xav hais tias nej yeej ob peb tug yeej nyiam thiab na yom. Ces kuv thiaj li coj los qhia rau peb sawv daws sib kawm ua noj thiab es thiaj li sawv daws paub thiab no na. Yog hais tias nej xav kom kuv ua qhov twg, ua qhia dab tsi no los nej ho sau ntawv qhia rau kuv thiab, es kuv mam li ua seb ua puas tau li cas rau nej saib thiab os. Ces kuv cov nqaij kib hnub no los xaus li no xwb, mam sib ntsib dua na, ua tsaug.